ketoi. Keklung kali lote, ketoi kali lote. Nangji dun nangji, nangji dun nangji. Police mano ne langding ya. Kopilo hukum nangji la? Ido latum aphan plung tik tema bikle police atum. Non ne police atum aphan, police atum si. Dak si keklung. Assam Police, Assam Police aphan thek longle lote, Meghalaya Police di rat aphan pupo, netum aphan nangpapi apo. Assam Police aphan thek longle lote latum kachicontrol asin klempo lason. Kiri si chikro. Chinidun lo ya sa dak si netum le thek longlor lo. Pulo pulote netum ke kethan dunlo. Ut. La police phanok sa nangji kori. Mei. Atum dam ruk ke ruk pusan ngasir hai. Latum si order pi ma? Latum si order pi, netum adu longlor lo. Kya bedi? Damde chiterik ta chiterik rela. Meghalaya police atum chiterik ta chiterik rela. Police ko nitum, police ani nitum mane nang ko nitum dam ta lang tum nang ko. Oh, Assam police ba se tum tayo ba mati. Hala na netum aphan nang-avi pon ke hala, hila keding anda netum aphan nang-avi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi latum aphan ke. Ho la parai Meghalaya chomang atum lo, dak si sa antun lo.